Merci d'être avec nous dans cette émission de cuisine. Aujourd'hui, on a deux équipes, oui, deux équipes. Une équipe avec nous, avec Francis Dalama, hein, zot i koné, hein, Atouman, hein, eh ben, sé li avèk Toto, sa fé in kuizine, mé li sera pa tousèl parske nou nora osi in ot ékip zordi, sé lékip de Rico Atema, é donk, ben, nou lé apéprè nèf pèrsone. Mi koné pa tro kosa banna sa fé, mé an tou ka, moin, sak mi koné, sé ke Francis i apèl amoin, di amoin konmsa, li sa fé in kok, mi koné pa koman i lé, lo kok, sé masalé ou koman, épi apré in kari poison, hein, é apré tout lékip de Rico Atema ki sera la, li ot, zot va fé dot shoz ankor, mé nou va voir dan in instan, hein. Bon, mi ariv isi, portay lé ankor fèrmé. Eh ben, le tan ke mi rouv portay, épi apré, dan in ti instan, nou artrouv laba. Ok ? Alé, à tout de suite. Koman sa va, mésyé Francis ? É la, dousman, toujour, ben, toujour prèsk an form. Bien, ben, ou na in bon tablié. Ah, mon tablié la, sa lé nèv, sa i rès dan le tiroir, i sort pa tro dan le kaz, ben, konm lé ra i fé la kuizine. Lé ra i fé la, zordi, sa fé ? Ah, sa donn la min Toto. Ah, sa donn la min Toto. Ouais, toujour, konm dabitid. Ah bon, konm dabitid, hein, nou néna in ot ékip ki ariv dan in instan, ouais. Rico Atema. Banna sa kuizine, mé mi koné pa tro, mé par kont, aou, sa fé koi, la ? Anou, sa fé kok, in kok masalé. Kok masalé. Avèk in kari poison. Avèk in kari poison rouz. Hein ? Lé bon, lo poison rouz, lot koté laba, in instan, sa nétoy ali. É antretan, Toto, i koup lo kok, hein, pou gingn fé in kok masalé. Mé sa, Toto, koman sa va, mésyé Toto ? Bonjour, Jean-Claude. Hein, ou na in zoli koup shové. Hein, sé ki lo koifèr ? Di amoin ladrès, ma alé. Alain. Alain. Bon, shemin Bois Rouge, laba. Shemin Bois Rouge, in koifèr Alain i apèl. In boug lé kosto, i fé pran 100 kilo, non ? Ah bon ? 99. Kosto, Miguel i vien pa zordi, hein, donk koz pa si li, hein. Non, mé Miguel, sé chikungunya. Lé pa Miguel. Mé chikungunya, sé, i kour an se moman, na bonpé d'moun. Ah, i kour, non, mé Miguel i apèl amoin, i di, lé atèr, la, li gingn pa. Na bonpé d'moun i ratrap in pé. Bof, i di lavé pi, mé lavé toujour sa. Ouais, ouais. Mé na bonpé d'moun, non, mé i di sa. Ah, ouais, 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 ouais. Ah, mé moin mèm, la gingn, na 2 semèn de sa. Ah bon ? Mé la parti vit alor, lo boug ? Oui, bin, moin, mi koné, mi ti romèd pou li. Mé ma trouv kèlkin dan lo shemin, mi koné pa li, mi koné pa si sé in doktèr, mi koné pa rien, ma parti ashté in barkèt manzé a midi. Bin, li osi, li té ashté in barkèt manzé, mé li lavé in tèt in doktèr. Kan moin trouv in zorèy, mi di sé in doktèr, moin. Bin non, parske banna la tèt doktèr, ouais. Mé pa oblizé. Lé ékri son fron, di, non, mé pétèt pa. La di amoin, i vo myé avoir lo chikungunya ke la deng. Alor, kan ou parl zorèy la, mi èm bien antann sa. Ouais. Kan zot i ariv isi la, tout lé birokrat, konm di Willy, èk kostim, gro kravat, zot lé direktèr, zot lé isi, zot lé laba, ou trouv zorèy koup kanar. Pourtan zot i plant patat laba, zot i plant patat fé de sik. Bétrav. Bétrav. Ouais, ouais. Zot i plant sa laba. Mé isi, ou trouv, i ariv, li koup kanar. Hein. Hein ? La, li lé, bin, li la fé tout se shemin la pou ariv isi. Sa pa koup kanar. Mé non, li préfèr dan lé biro. La Rényon mèm, lé kouyon. Lé kouyon, i pran banna pou, konm birokrat mèm, konm di banna. Dèk ou lé blan, ou lé forséman dan la haute aristocratie, dan la sphère sociale la plus haute. Apré, mi di, mé i fo solman in problèm de koulèr ou koi ? Bin, ou lé pa rasis pou otan kan ou parl konmsa, oubien kan ou parl konmsa, hein ? Ah, moin, mi lé pou lé zèn, moin. Ouais, ouais. Parske, par égzanp, néna bann zèn métro, i ariv isi, bin, zot, sé dé travayèr. Mé apré, kan ou voi, mi rogard laktialité, néna bann vié, moin la fine dépas 70 an, i gingn retrèt, sa. Bin. Mé lès la plas pou lézot. Ouais. Ou konpran ? Parske la ankor, i gingn son retrèt. Bin. I viv son retrèt. Alor, par égzanp, li alé o Marok. An Frans, na poin volkan, isi, li direktèr volkan, li lé isi, isi, la, é mat, é mat karé. An Frans, na poin siklone, isi, sé li ki koné lo siklone. Hein, ou mèm, arèt dékoné. É sé li ki aprann isi bann domoun la pèsh. Hein, an mèr. Talèr li koné fé rougay sosis myé ke ou. Hein. Li alé bat karé, la. Konpran ? Non, mé moin, moin pa kont zot, moin, mé solman, i anmèrd amoin, na tro. Na tro. Komans avoir tro. Hein, mé ou pé pa anpèsh azot, zot néna in paspor fransé. Oui, mé anou, nou lé fransé si papié, mé nou lé pa fransé, nout fami sort pa an Frans, non. Hein. Konpran, ke o dépar mèm, lavé poin tout sa la. Zordi, par kont, nou pèy nout zinpo bien an Frans, hein. Ah, bin, sé pa moin. Nou pèy bien, hein. Parske nou viv la, nou pèy pou nou viv, hein. Ah, moin, mi koz pa, moin, hein. Hein. Ah, la, mi koz pi, moin, la. Ah. Non, non, mi koz pi, moin, Francis la osi koz pi, hein. Ouais. Non, non, nou koz pi, nou, la dsi, hein, bin, sinon, sa, i kap donn anou ankor plis, ankor zinpo. pénalité, majoration, et cetera, et cetera. Apré, sé pa la fot banna, hein. Non, sé la fot dé zéli. Fot dé zéli. Oui. Nout bann zéli pa kapab, nou, ah, pa kapab mèm. I vot mèrd. Moin, mi di, demoun vot pi mèrd. Ah, mé poukosa ou vot ? Ou mèt in éli an plas, i gingn pa. Atansion, ou fé Thierry Robert, la, non, mé mi fé pa Thierry Robert. Moin, Thierry Robert, sé in ka. Li, in kamarad avèk ou, zot la fé la kuizine ansanm dèrnièrman. Oui, mé li, sé in om politik. Ouais. Moin, mi lé pa in om politik, moin. Ouais, ouais, ouais. In om i viv le jour pou le jour. Bon, li lé pa in om politik, li la pa de manda aktièlman, hein, bon. Oui, mé li lété dedan, li la sorti, li va rantré, li, sa son problèm, sa, li règ son problèm koman li konpran. Mé moin, mi gard la vi La Rényon, é nou, nou lé Rényoné avan tou. Ouais. Ou konpran ? I fo lé zéli i mèt sa dan zot tèt, fo zot i ariv a défann se péi-la. Ah. Ou konpran ? Fo pa lès lézot domine anou é mont si nout tèt. Ouais, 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 ouais. É la, néna in pé tro, la, i komans èt in pé tro. Ah, ouais. I fo arété sa. Mé bon. Bon, nou alon gout osi sa, nou fé kui. Ah non, non, nou fé kui manzé. Ouais, ouais, parske la, la kui, sé poulé la, la, lé kosto, hein. Ouais, mé fé son mèt. Hein ? Tout i pas par la kuison. Tout i pas par la kuison. Ouais. Voilà. Bon, limièr i sintiy, mé bon, lé bon alor. Nou artrouv in instan. Sa va, mésyé Rico ? Lé la, lé la, lé la, Jean-Claude. Bin, rant aou, vien aou, vien aou, vien aou. Alé, vien, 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 vien. Prézant tout la, sé la ma famiy, tout sa. Bonjour, rant azot, rant azot. Bonjour, ou lé bien ? Oui, moin lé bien. Oui, bin, alé, alon, alon. Bonjour azot. Rant azot, rant azot. Zot lé in pé sharzé, mé lès azot désharz azot avan, apré mi arvien oir azot. Lé bon ? Ok. Sa fé revenir le kok, hein, le kok. Alor, koman sa va, mésyé Rico ? Rico, oui. Sa va bien. Hein. Ah oui, lé trankil. Trankil. Bin, in pé de tan pou trouv aou. Ah bon ? La, mi di, ma bin, ma fé in ti pé la kuizine, mi va oir in ti kou. Ah bin ouais, mi oi sa, mi oi sa, mi oi sa, mi oi osi boukané par la. Voilà, sa, mi prézant aou osi mon kouzine. Ah bon ? Mon kouzine, é sa, sé mon kouzin. La maman de Ti Prince. Ah, ou maman Ti Prince, alor. Ah bon, alor. Moin, sé la maman de Marmay Lakour. Ah bon ? Lé bon, bon. Ma rod in ot mo pou lé mienn, talèr k'la arivé. É sa, sé la fanm, ah, ou koné èl, ou ? Mi koné out madam. Oui. Bien sir. É sé la, sé le kopin de mon kouzine. Idriss. Ah bon, Idriss. Ah, sé Idriss, i kuizine in pé ? In ti pé, mé in ti pé. Lé bon, alor, ok. Alor, pran in kouto, pran tout sat néna, hein, ou la pa bezoin in koupré pou koup sa ? Oui. Hein, parske néna in gro la, la, Toto la fine koup le sien avèk, donk ou pé koup ali avèk. Hein ? Épi apré, mi donn aou in marmit. Ah, an plis, ou na dé kok, hein ? Oui, donk, ou la mèm pou manz pou 100 pèrsone, la. Hein ? La, li trouv ke lavé pa asé ankor. La pa asé. O total, nou sra 25 talèr. Hein ? Bin, néna. Sé kok lakour. Sa kok lakour, sa, alor ? Oui, kok lakour. Hein ? Mé lé kosto, bann kok lakour, la. Ah, ou mèm la tué ? Non, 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 ma sœur. Ah ouais, sé la tué, alor ? Oui. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Mé kèl az la kok la ? I manz, i koné pa. Koné pa, hein ? Konm di sa, i manz, i fo i tué osi. Ba oui, i fo i tué. Hein, na in marmay konm la, i kroi ke zot, sa, tout sa zot i manz la, la, hein, é bin, i tué pa pou manzé. Tué pa, voilà, zistoman, sé sa. Hein, i fo tué. Donk, i fo tué, i fo nétoiy bien le volay. Bin, voilà, ou, voilà, ou fé konm bann mizilman, ou fé in ti priyèr pou tué. Voilà. É sa, kan mon bann kouzine i ariv, kan i atak in travay la. Hein. Kan i atak la, i fini pi, hein. Ah bon ? Apré, kan i komans, komans, i asiz pa rien. Ah, bin, ma vi sa, ma vi sa, dèk la arivé la, la, voilà, la vi. Néna rienk aou, tiens, la, li. Voilà. Amoin, tousèl, amoin, mi vèy avèk, non, mé aou, la, hein. Ah, ou kordone. Oui. Ou kordone tout, voilà, hein. Kordone amoin. Voilà. Bon. La di amoin, si moin donn in pié, pran pa in karo. Lé bon, alor. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. É sa, i fé bien la. Ki ma trouvé sa, lé bon, lé bon, lé bon. Ou va oir, Toto fé revenir son kok la. Bon, sa pran in pé ladan, Toto, hein. É bon, Francis, sé touzour a lay ou, hein, Francis, hein ? Touzour a lay, ouais. Hein, ah oui, a lay. Bin, lé bon, mé la, sa, sur le lay. Apré, vien, ou donn in ti kou d'min, parske la, pétèt la, sé lay. A lay, pa halal, hein. Ah oui, pa halal, hein. Ah, non. Ouais, ouais, mé i pouré èt osi in pé. Hein, pa grav. Voilà ke zot fèt dèrnièrman. Oui, bin la, néna gran fèt samdi, lé bon. Ouais, ouais, ouais. Bin bon, ok. Sinon, pou son masalé tout de suite. La plim ali tout, i asoi mèm sa ? Ah, oui, oui. Ah, i asoi mèm la plim é tout. Oui. Hein ? La pas ali a la flam tout, konm i voi la, hein, parske, hein ? Pas a la flam tout, tout, tout. Ah, oui. La boul avèk, atansion de min, hein. Atansion de min, hein. Oui, ma fé atansion. Hein ? Lé bon, hein. Salimo, la bril avèk. La bril avèk salimo. Voilà, voilà. Lé bon. La ou sa mèt boukané bouyi la, hein. La mèm avèk in ti fé. Lé bon. Hein ? Atann, la, mèt la pou linstan. Non, mèt la pou linstan. Mèt la pou linstan. É Toto, li fini fé revenir son silon. É apré, li donn sa tout de suite le fé laba, hein. Ouais, ok. Lé bon ? Pa de problèm. Lé bon. Mé sa la aranzé. La, in ti pé, sa, koman, droit. Voilà. Donk, nou adrès, oui. Koman sa va, sa va ? Hein ? Ah, ou sé ki ? Ça, c'est un truc que je, mais c'est pas ça la marque, c'est pas ça. Ouais, ouais, ouais. Et ça, c'est un truc, donc c'est toi qui fais ton rhum, hein ? C'est pas du rhum. C'est pas du rhum ? C'est justement, c'est une surprise. Ah bon, c'est une surprise ? C'est à base de whisky. Ah ouais, d'accord. Donc un whisky fermenté à base de vanille à l'intérieur et d'autres fruits à l'intérieur, tout ça. Et fruits de la passion. On peut faire fermenter du whisky comme ça ? Recuit du whisky comme ça ? Enfin, je sais pas, moi, généralement, nous, on boit pas l'alcool ici. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé de toute façon, oui, et qu'il faut le consommer avec modération, hein. Mais ça adoucit le whisky et ça fait comme un apéritif. D'accord. Un apéritif, un digestif. C'est très, très bon. Kamarad, sé kamarad, i fabrik dé shoz. Sé in kamarad lanbians. Kamarad lanbians, alor, ok. Kamarad lanbians. Gros anbians. Ok, alor, néna anbians osi isi la, alor. Bon, Rico, mèt dedan, mèt tout boukané dedan. Hein, koup pa in pé an dé, kroi li va rantré. I rant la, non ? I rant la ? Ah, i rant. Ah, i rant bien. I rant, i rant, i rant. Sa pa èt toujour in pé de... Ah non, mé nou na parol, sa di pa bon. Ah oui, non, non, mé mi koné kosa sa di. Ah oui. Mi koné kosa sa di, fo pa dir. Ben, oui, oui, an frans, in ti pé, i rant, i vé dir. Ouais. Mi koné. Voilà, pa bezoin fé désin pou konèt. Non, pa bezoin, pa bezoin. Ouais, mé marmit lé bon, lé asé gran, pa bezoin forsé pou rantré. Non, lé bon, ya. Bon. Pa ti bout apré, ouais. Lé bon, apré, nou koup ali par ti bout apré. Voilà. Eh, Rico, i shant toujour in pé ? Bah oui, mi shant toujour. Mé mi shant in pé. Mé mi doi fé lot dernié lalbom, pa lalbom, la, mi fé pi lalbom, la. Hein. Mi fé in morso, apré mi lans in klip. Ou lans in klip apré ? Ben, sé sa mèm apré mi fé pou moin. Ah bon, ouais, sa sra laprémidi. Ouais. Donk, zoué in ti morso pétèt laprémidi, la, alor ? Pétèt laprémidi, talèr ma shant in ti pé. Lé bon. La, zoué, ma shant in ti pé. La, lé ankor. Voilà, ankor gitar, ou akonpagn amoin in ti pé. Lé bon, apré, la, la, sé fé sou néna pou fé. Lé bon, inkièt pa. Voilà, inkièt pa. Lé bon, alor. La, i okip in ti pé de marmit avan bonèr, la. Marmit bonèr. Oh, apré, talèr nou va oir sa. Apré, talèr la mizik. In ti bout. Eh ben, ok, alor. Voilà, mon bann kuizine, tout lé la, la, fé dans in ti pé. Ah, ben, lé bon, fé dans in ti pé. Hein ? Bann na tablié, parèy domoun travay lopital. Hein ? Parske moin té kalkil té travay lopital, moin, isi. Non, travay pa lopital isi, hein ? Ah, non, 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 moin té kalkil té vien fé sirirzi avèk lo kok, koi. Hein ? Non, fé pa sirirzi. Non, sa sé in tablié, sa mon garson i travay. Ah bon, dakor, dakor. Bah, ouais. Excuse-moi, ben, lé bon, dakor, mi konpran, mi konpran, ben. Kas lé kui, hein. Ben. Sa san lo fé. Sa san lo fé. Bon, ma la shanzé parske i pran tro d'tan la-dsi. Hein. É boukané, ah, bon, sa va, voilà, boukané, i va alé. Voilà. Boukané, pitan. É sa, moin, sa va pli vit, sa. Ah oui, la, sa va pli vit. Lé bon, alor. Ok, mi atann, alor. Voilà, bon. Lé bon. Tout de suite, lay, zinzanm, piman. Safran. Dési tout de suite. Bon, surtout, ma alé razout in pé zoignon tout de suite, hein. Ouais. Voilà. Tout de suite apré. Masalé pa ankor, hein. Alé, koman sa va, ou ? Sa va, sa va. Ou la vi mésyé Rico ? Ou la vi amoin, Rico ? Fé tan pou tout moman. Rico Itema. Sé in shantèr. Dopi lontan, mi doi konèt ali, moin, dopi 15 an. Hein ? Papa. Ouais, tonton Michel Tikou. Dan lontan. Ouais, mi koné ali. Ouais. Ouais. É Calix, sa, li koné tout domoun. Tout domoun, li koné. Ben, oui, oui, li lé bon fé la politik, li. Sa rienk bann domoun i fé la politik, koné tout domoun konmsa. Ah oui. Ben, li, tout domoun, li koné. Ben, hein, ou pas dan shomin, tout domoun, li koné. Ben, voilà, hein. Hein. Sa son frèr. Ben voilà, sa son frèr. Mi koné pa, mi koné pa, moin. Ti koné pa ? Mi koné pa, in kamarad. Hein. Mi koné in kamarad, moin. Ah, sé son frèr mèm, sa, mi di, ah bon. Avans, i avans, i avans. Lo kok, hein. Ou fé ti pé, ti pé par ti pé. I avans, la. I avans, ti pé par ti pé, hein. Ti pé, ti pé, sa va, ya. Lé bon. Ok. É lo boukané, li kontinié a bouyi. Ah oui, parske la, é Toto la razout masalé tout de suite, la, alor, hein. Mé pa konpliké fé masalé, alor. Hein ? Lo pli dir, sé fé revnir lo kok. La viann. On a fait tout le monde, il fait. Ah ouais. Dolo a koté, dan son masalé, épi lé bon. É la, i kouv Toto, é la, sa i kui, hein. Voilà, promié pla fini, prèsk. La, la razout in pé fèy kaloupilé dedan. Ouais. Sé a la fin, sa. Ouais. A la fin. Malo. Ou la vi koman sa lé zoli, la ? Mi voi, mi voi, mi voi. Zordi, sa va, trankil, la. Hein ? Trankil. Hein ? Lé bon. Kok masalé. Comment on peut ne pas réussir un coq massalé ? C'est impossible. Impossible. Mé ou pé pa ne pa réisir sa. Mé ou pé raté, ou pé raté in kok masalé. Non, pa Toto. Pa Toto, mé tout le monde. Koman ou fé pou raté in kok masalé ? La, Claude, fé rir amoin, ou. Hein. Ou pé pa raté in kok masalé, si dopi lontan. In boug néna plis de 60 an si la tèr La Rényon, li rat in masalé, na problèm. Toto, li na pa de sekré, li, hein. Li fé toultan parèy, li, hein. Li shanj pa, li. Sa, hein ? Li fé revnir son kok, li trap tout lak dedan, li tourn, li lé fini. Bann boug la fé 5000 ropa dan in sérémoni, 8000 ropa, 10 000 ropa masalé la. Ouais. Ah, le koudmin lé la, sa. Ouais. Sa, i sa pa sa. Mé bon. Sa, sé konm mont vélo, sa. I oubli pa. Ouais, ouais, ou sra in ti pé dézékilib kan ou repran le vélo, mé i rat pa. Mi sé pa si Siva i gingn mont vélo. Siva, koman sa va, toi ? Bien sûr, bien sûr. Ou gingn mont vélo ? Bien sûr, oui, mont vélo dopi ke gingn marshé. Dopi ke gingn marshé, ou mont vélo ? An ékilib dopi k'on pé marshé. Apré, ou la pas a la moto. Voilà, voilà. Hein, é dopi k'ou la koni lé kat rou, ou la arété. Ah, oui. Hein ? Isi, néna ankor Saint-Pierre laba, shé moin, dan ma mézon a Saint-Pierre, néna in moto la ankor la. Si, bin, si, bin la, le dimansh, sa fé sort. Ouais, ma alé voir Calix, in zour, nou alé fé in tour a Saint-Pierre laba. Oui, mèt dan fourgon, amenn isi. Amenn, demann ali. Li lé son moto laba. Ah, li mèt karé par laba, ah, li yèm mèt karé lot koté, li. Sinon, ti voi, sinon nou mèt dan fourgon, nou amenn isi. Lé bon, ok, ok. Bon. Mé sa va in ti kou la, la, i avans, i avans, i avans. Saint-Joseph. Sa, mé kan ti fé an rotar, le bus lé lon pou roulé. Le bus lé lon pou roulé. Le bon, zot i an bus ? Oui, nou an bus. Ah, bin sé bien, hein ? É koman sa, Joseph, nou ariv demoun dedan, ouais ? Ah bah. Chami, chami. Oui, oui, oui. Ah, Saint-Gilles, apré, néna demoun blan osi, la, nou, ah, mélanzé, donk Saint-Joseph osi, hein. Mélanzé. Ou koné, nou, lé Noir, la. Voilà. Hein, nou lé mobil, nou. Ah. Hein, nou marsh partou, nou. Ah oui. Partou, nou lé koni. Mé bon, boukané la, i bri mèm la. Si té mèt in kouvèrtir dési, pétèt té méyèr, non ? Hein, té bri myé, non ? Bah, la pa trouv kouvèrtir. La, la pa trouv kouvèrtir. Malo, a mon avi, fo rod in kouvèrtir pou zot, hein ? Parske nou pa abitié isi. Non, mé parske la, san kouvèrtir, la, i pèrd la shalèr, la, hein. La shalèr, voilà, voilà, voilà. Mé mèt in pli gro, lé pa grav, va trouv lot apré. Lot lé laba mèm, lé dan le fon laba, lé dèrièr Francis laba la. Alé la, gard ali la. Ou alé la. La, lé bon. Bin, ouash, mèt dan dolo, va alé pli vit ankor. Voilà. Toto i nétoy le poison, hein, poison rouz. Lay. Lay, zinzanm é tout. Zinzanm, ouais. É apré, pou le boukané, nou fé ke lay. Ah, lé bon. Hein ? Dan le boukané, mèt pa, ou mèt lay osi ? Non, mèt lay, in ti pé lay. Mèt in ti pé lay. Lay, zoignon, tomat. Lay, zoignon, tomat, le tin. Le tin osi ? Voilà, ah, lé bon. Dakor, alor. Pou donn le gou. Hein ? É laba, le poulé la, sé pou in kari kréol, sa, hein ? Oui, voilà, kari kréol. Ouais, lé bon, dakor. Konm déza, mésyé i fé an masalé, bin, nou fé in ti kréol a koté. Bin voilà. Shanj in ti pé, koi. Shanj in ti pé. Ouais, lé bon, alor. La, i anlèv le boukané osi, lot koté laba. Ah oui, fo ashé. Ou ash ali é apré ou romèt dan dolo, hein. Parske si lé in ti pé tro salé, lé pa bon. Lé pa bon. I fo bien kui osi. Oui, i fo bien kui sa. Bin, hein, lé bon. Hein. Ou la trouv in gèp ? Konm koi, bin, mi lé in pé marséyé la, out frèr, out kouzin la, parske la gèp la grosèr, gèp, li la di amoin, li la trouvé. Kèl grosèr lé ? Konmsa. Konmsa, ou lé, si ou lé pa in pé marséyé ou in gèp konmsa. Non, lé pa vré. Mé sa, sé in vann, sa. Eh, 1er avril. Mésyé, pa na pa zèt in vann dan le fon laba ? Non, sé 1er avril. Ah, 1er avril. Bin, li vien pasé. Ah, li vien pasé. Li manz in pé poison sité. Ah, bon. Moin, mi fé sa. Dakor, alor, lé bon. La gèp partou, koi, hein, la gèp partou isi, bin. Parske nou fé la vi dat, li pou tir ma vi de, ouais, mé sa, té zoli, hein. Bin, regard, la, nou la difizé lémision la, gèp. Gèp. Voilà. Sur gèp. Ah, sé koi la sézon, nou la fé koi, in ti kari, sinon, oua koman i lé. Lé bon. Na manz in kou, na fé fri an mèm tan, na rodé an mèm tan. Mi yèm tiré, moin. Ou yèm tir gèp, ou ? Oui, mi yèm tiré. Kan la di amoin, ou. Hein ? Ma ni fé in tour. Mé ou fim pa, ou ? Hein ? Ou fim pa, ou ? Non, bin, ma souf in kou dan kalimé, ma. Konm mi souf dan kalimé, ma. Dési lo né, tout lo mèr sa va. Tout lo mèr sa va ? Tout lo mèr sa va. Bon. Koman in moun i boi pa in gout lalkol épi i fim pa ditou, i gingn tir in gèp ? Gingn tir in gèp. Bonne question. Mé pa posib, sa. Moin, ma zamé vi sa, moin. Non, mé fo éséyé. Hein, fo éséyé. Ah oui. Hein, normalman, kan ou boi in kou la, i ékout lodèr, oui, i dékal lo gèp. Sé sa. I ékout lodèr. Ou lodèr lalkol, si ou dékal lo gèp. Oui, é néna in pé, non, néna in pé k'ou di aou sa, é li di pa bon, hein. Li boir in min sou lalkol, apré li boir koté gèp, sa va. Ah, voilà, rienk lodèr. Konmsa, lodèr. Mé i bèy pa, koué. I bèy pa. Hein ? I bèy pa, koué. Bin, 3 zour, i bèy pa. Bon, prépar, mon Sirani. Lé vré. Bin oui. Mé la, li fé sa. Bin. Li di, mé atann, in kou, arèt kouyon. Hein. Mé li di, mé atann, vien, ou, in pé i kri amoin ti kanar. Hein. In pé i kri amoin zariko, in pé i kri amoin ti kanar. In pé ti kanar. Bin, i kri amoin ti kanar, non. In pé. Ti kanar. Oui, i kri amoin in non gaté, moin. In non gaté, alor, ti kanar. Bin, in ti pé, bin, ti kanar. Ti kanar ? Oui. Ah bon ? Ti kanar, ti kanar. Ah bon ? Oui. Dakor. Ah bon. Ah. Mé, oui, ah, di amoin, atann, mé oui, oui, mé son tel quel. Apré, li fé konmsa, mé gèp sa va. Toto. É mi vien koté, i san pa lodèr, rien. Bin, mi di, poukoi, bin, gèp sa va. Mé lodorat bann gèp la lé for. Ah, lé for, lé for. Lé for, lodora gèp. Ouais, ouais, ouais. Ah, néna bon kouraz, oui. Ah, ouais, ouais. Néna pa ti pré, moin. Ouais. Avan, ma sé fé manièr si moin. Trap in ni gèp, té konmsa, ma sé fé lo diab, mi pèz dési, hein. Ouais. Pèz dési lo ni, konmsa, 20 foi i mont. Ah bon ? Ou trap lo ni, kas lo mèt, i mont asi, i pran pa. I pik pa ou ? Non, i pran pa. Ah ouais. Ba, mi éséy. Ouais. Dé foi, é tangou, sa rod la, pèsh, shas tangou. Sa tangou, sa rod, ma ti pé la nuit. Ba oui, ouais. Ah, ou ma pran pèrmi pou dir. Ah, pa grav. Mé bon, mé bon. Trap pa ou flagrant délit, mé la, pa trap pa ou flagrant délit, la. Voilà. Mi marsh lo soir. La, sa tangou, mi marsh lo soir, la. Ouais. Mi sa rod, mi amenn mon shien marsé. Ouais. É kan mi di, souk, souk, lé shien i pran somin, i kour. Ah, di, kan di souk, lé shien i kour. Ah, ou sa, sa sé ki ? Ah, non. Sa pa la shas ? Ah, ma pèr, ma pèr, ma zann fénoir déza. Ou la pèr ma zann fénoir ? Ah oui. Ba, ah bon ? Ay, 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 non, apré, mon pié i tourn dan in trou, ba, i kas mon pié. Ah. Ou voi koman di souk la, lé shien i pran somin, sa va. Mi di, la, sé trapé la. Konbien ou la fé ? Wap, wap. Mi ariv, mi di, mé trap, bin mal, tang, mi trap pa lo tang pli gro de li. Ah. Ah, lo tang i pran somin, i rant su lo rosh, la, mi bann. Ah, ou mèt la min dan lo trou, trap tang ? Ah, non, ma pèr. Ah bon, ah, sé ma pa la min, ouais, ah, mon frèr. Ah. Mon frèr, lontan, mi di, sa, mi parl la, néna 30 an, sa, 40 an mèm, hein. Oui. Ah, li té bour la min dan lo trou, li trap mèm. Lo tang, li. Non, mé li lé abitié avèk bien, ouais. É la, mintnan, mon neveu, son garson, ah, li fé parèy. Ah. Ah, li pa pèr, sa, li trap la min, li mèt dan lo trou. Oui, oui. Noir. Ah. Ah, sé konmsa, la, li tak. Kan li trouv lo ki, lo tang dèrièr, oui, li trap, li ral, li ral. Ouais. La, li vien mèm. Ah, la, li vien. Ouais. Bin, moin, mi manz ali, ma pèr trap dan trou. Ah, moin, si mi tir, mi tir kou d'sab. Ah. Pa ti mizo, ah bon. An rout. É ou tir sa kou pa la tèt pou, i trap pa, ne fo pa la, i ésèy la, i trap, i déshir, i déshir. Ah ouais, déshir. É kan i déshir, mi bann, sé moin la, mi mèt mi zolièr si la gèl. Ah, bin oui. Li gèp, li trap, lé shien i trap, souvan i déshir. Voilà, i trap pa la tèt. I déshir lo tang. Bin, ou manz ali ou ? Ah, moin, mi manz pa tang, moin. Ah, ou manz pa, bin, sé bon sa. Ah, non. In bon kari konmsa, ou manz pa. Respir su lodèr, mi gingn pa. Respir su lodèr, mi gingn pa. Mé gard ali osi, mé mi gingn pa. Ah, non, non. Sé zis ma fé in morso. Moin, mi isi d'in fami, banna tout sa shir tang. Mé tout sa pèsh tang, sa shas tang, sa pèsh osi, mèt lo zin. Oui, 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 oui. Mèt lo zin pou trap tang, hein, mèt lo zin dan trou, hein. Oui, apré i ral. Apré i ral osi, hein. Oui, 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 sa, bin, mé amoin, non. Mi gingn pa. Non, non, non. Apré sa, lo rès, tout i manz, oui. Lo rès, tout i manz, oui. Hein ? Frèr, tout sa, tout, fami i manz. Ah, i fé, i manz. Ah, bon, bien. Ah, mi manz pa, mi gard. Fé lafèr akoté, moin. Voilà. I fé in ti kok, oubien in ti poulé gro sèl pou moin akoté. Korèk. Voilà. Konmsa ou manz. Bin voilà. É nou, kan nou manz la, bin, i zèn pa ou non pli, ou pé manzé pou, ah non, i zèn pa moin, mé mi santi pa tro. Ah, bin, bon, lé trankil, korèk. Konmsa, nou la fé sa apré. Lé bon. Proshèn foi, nou la gard. Bon, alé, ouais, in ti kou banna, na Christelle, alé, la, Christelle, koman sa va ? Ou la vi madam Rico ? Ou la vi madam Rico ? Madam Rico. Ou koné ma fiy ? Oui, mi koné, mi koné. Ah oui, voilà. La, sé la fiy de... Voilà, exactement. Ah, ben. Bah oui, la bouteille, pourquoi venir ici ? Ben, la bouteille, pourquoi venir ? Ben. Lé bon. É la, ou koup ali ti, ti morso konmsa, lo boukané. Ou konmsa, ou va fé bouyi. É apré ? Ba, lé bon, ma fini. Ba, lé bon, mi oi azot la, mi oi azot la, mi oi azot la. Hein, poison la, i avans mèm la. I avans la. Sa, sa, linstan, sé pa bon. I fo atak kout poison la, hein. Poison, fini koupé tout la. Ouais. Hein ? Nétoiyé, koupé. Bon, kari poison la, hein. É laba, fine komans lo kok, oui, kari kok. Komans laba, fo... Hein, mi sa, mi kour in kou, mi vien oir in ti kou. Hein, la, ou fine komans kari kok, la, ou fine mèt zépis dedan, hein. Oui, ma fine mèt zoignon dedan, ma fine mèt mon lay. Zoignon, lay. Lay, zinzanm. Zinzanm. Lo poiv. Oui. É apré, ma mèt safran pou moin. Ouais, ou la mèt poiv, ou la mèt piman, hein. Ouais, piman. Piman, i mèt pa, mèt poiv, hein. Ah non, mèt pa, in ti pé poiv. Mèt in ti pé poiv, hein. Ah, mèt safran. Ouais, in pé safran. Voilà, zépis normal, hein. Voilà. Voilà, voilà. Zinzanm, nou mèt in ti pé osi. In ti morso. In ti pé zinzanm osi, hein. Voilà, lo safran. Ou mèt sa konmsa. Lé zone, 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 sa. Ah, pa tro zone, sa. Sa ou pé mèt. Bien sûr. Oui, mi oi tout de suite, voilà. Ben, voilà. Nou va voir, nou va voir. Ouais. Nou va voir le degré de, le... Voilà, parske bon, i fo pa lé tro zone osi, hein. Tro zone, la. Lontan, kan moin té zèn, moin té rat in bon kari kréol, in bon kari poulé, parske moin té mèt tro safran. Té mèt tro safran. Oui, mintnan, mi koné. Tu vois ? La, pétèt, fo déglasé in ti pé, la, non ? Parske li komans kol in ti pé o fon, pétèt, non ? Thérèse, ramèn tomat, s'il te plaît. Thérèse ! Tomat. Thérèse ! Ah, Thérèse, Thérèse, amèn tomat. Vidé lo tomat. Thérèse, amèn tomat. Mé tomat, ou mèt in pé dolo dan tomat, alor ? Oui, mèt in ti pé, konmsa, i kui lo tomat. Ah, ou mèt touzour in ti pé dolo dan tomat, alor. Ah, oui, ben, di donk. I kout pa, i boul pa. Eh ben, oui, mi oi, mi oi, mi oi, mi oi, moin. Parske ou mèt pa bonpé tomat, zot, laba, dan lo sid, laba. Dan lo poulé, sirtou pa poulé fré konmsa. Ou mèt pa bonpé tomat. Pa bonpé tomat. Eh, mi oi, mi oi, la, rogard, la, la pran bonpé tomat, la, hein. Donk, sé pou sa, mèt in ti pé dolo avèk lo tomat. Ah oui, omoin konmsa, li kui. Erèzman, Thérèse, i koné, hein. Ah, ou lé abitié, ou, Thérèse ? Ah, ouais, ouais. Ah, ou mèt kaloupilé dedan, la ? In ti pé kaloupilé. Ah oui, mèm dan lo kari kréol, in ti pé kaloupilé, in ti pé lo tin, pou konmsa. Sé sa mèm, i donn lo gou. Lo tin kaloupilé. Lo kat épis. Lo kat épis, parti rod kat épis dan la kour. La fine alé rodé lo kat épis. Ah, ou lavé shé ou ? Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Voilà, voilà, hein. Ben, lo tin, ti fine nétoiyé pou ou tout laba, hein. Oui, voilà, ma fine pran lo tin pou moin, moin. Ah, ben, lé bon. É ramèn lé dé ti fèy kaloupilé, s'il te plaît. Voilà, in bon kari kréol konm i fé dan lo sid. Voilà. Eh ben, di donk, hein. Ouais, ouais, ouais. La, lo fèy kaloupilé dedan. Rapé, rapé, rapé. I fo rap ali, la, ou trap ali, ouais, ou arash son fèy, la, la. Mé kan ou arash inn, la, ou di, « Je t'aime un peu, beaucoup, passionnément, à la folie. » Non, pa konmsa, ou fé ali, ou la, ou pa mont ali, koman i fo fé, alor ? Ou pa mont ali. Ah bon ? Voilà, voilà, ziska lo dernié fèy. Hein, ziska lo dernié fèy, hein. Voilà, hein. Kaloupilé. É lo kat épis osi, ou la amené apré, hein. Kat épis. Bon, té fine préparé dé fèy, la pa trouvé. La pa trouvé lo kat épis. Ah, lé la, lé la, lé la. Mé na dé fèy de kat épis. Voilà, voilà, dé fèy de kat épis. Rico, ou koné dé fèy de kat épis. Oui, dé fèy, kat épis. Mé i mank pa dé, la ? Non, falé mèt plis, non ? Non, mé mi koné pa, moin, parske la kat épis, mé na dé fèy. Sé ou na rienk kat fèy. Hein ? Non, parske la kat épis, la, rienk dé fèy. Non, ma pri dé fèy. Ah, ben oui, dé fèy de kat. Mé sifizan, la, lo gou. Ouais, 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 ouais. Ben oui. Ah, ben, mi koné pa, moin, mi di, ouais, mèt dé fèy dedan, mi di, mèt dé fèy de kat épis. Mi di, pétèt, i mèt kat fèy de kat épis. Ah, ben, mi koné pa, moin. Bon, la mèt dé fèy, alor. Alé, la, la, lé bon, dé fèy de kat épis. Hein ? Na dé zépis, dé zépis. Dan shak fèy, na dé zépis. Bon, konm i vé lo boushon marmit. Ou vé in boushon marmit. Li vé pa in kouvèrtir marmit, li vé in boushon marmit. Boushon, kouvèrtir. Ben, dan lo sid, i di boushon. Boushon, kouvèrtir. Ah oui, in boushon marmit. Ah, anou, boushon isi, la, an Liège. Azot isi. Anou di kouvèrtir, mé apré, kouvèrtir, mé défoi, i ariv, i di boushon. Kouvèrtir. Ah, voilà. Voilà son boushon. Voilà, mé la, sa lé kui. La, la mèt son boushon. Mi lès kui in ti pé lé tomat. Ouais, voilà. Apré, mi mèt dolo pou kui. Voilà, lé bon. Apré, nou va alé fé in ti tour à Lyon. Voilà. Parce qu'à Lyon, on a les bouchons de Lyon. Soit par le train, soit par l'avion. Voilà, on va aller voir les bouchons de Lyon. Voilà, après bouchon marmite. Oh là là. Azala, comme dit malgache. Toto, la, ou fé sos tomat pou kari poison. Hein ? In sos tomat. Sos tomat. Sos tomat. Sa, sé la sos tomat Toto, sa. Kan i di la sos tomat, la sos tomat. Voilà, sos tomat Toto. Apré, sé koi i mèt dedan, poison ? Apré, sa va èt poison, poison rouz dedan. Hein ? Apré, i vien la sos poison. Apré, i vien la sos poison. La, pi sos tomat. Non, non, i vien la sos poison, i vien kari poison osi apré. Ouais, voilà. Ben, voilà. Voilà. Ou kouv ali, hein, i lès lo tomat kui. Voilà. É apré, i lès lo poison apré. Ah oui. Ben voilà, lé pa konpliké. Apré, li di, ou mèt dan la boush, sa va. Ben voilà. Non, la boush, mèt dan lo manzé. Fini kari poison, la. Kari poulé, voilà, kari poulé fini. Hein, la pankor bien fini. La, ou sa fé lo boukané, la, ou fé frit ali, la, hein. Oui, je fais cuire le boucané. Ah oui, tu fais cuire le boucané. Hop, atansion la. Ah, mé lès kui mintnan. Eh, ou mèt in bon ti pé dolo la. Oui, mé fo lès kui parske... Ah oui, kok la té dir. Voilà. Sa sé konmsa la soigné sa. Oui. Hein, ah, ou la soigné. Oui. Lé dir sa. Ah oui. Ben, li lavé omoin koi, 6 moi, 8 moi ? Kont a pé pré 7 moi. 7 moi. É konm lo fé lé in pé for désou, i vo myé li kui konmsa. Ah oui, oui. É si lo kok la kui, é néna ankor, hein ? Néna ankor ? Ah, mé la, mé di pa ke lo moun va ni rod la kok a koté zot. Ou koné lo moun dan la télé, hein ? Oh. Le voizin la di sa mèm isi. Hein. La di, mi soign in bonpé, moin, la, domoun i koné, moin, in bonpé, la. Hein. Vien volé. Ben oui, ben di pa domoun. Non. Ben fo li volé, fo li pas ma kaz anlèr. Ah bon ? A la plas, fo li... É di ali, i koné pa kosa i atann ali laba, si i vien. Oui, voilà. Hein ? Fo li vien an élikoptèr, sa, in élikoptèr i fé pa dézord. Hein ? Li tien avèk la kord, li trap, apré sa va. Ah bon, alor. Ah ben, si i vien, i gingn pa. I gingn pa, i gingn pa. É voilà. Déza, tout bann shien, i shas tang la, i atann ali. Li dèrièr, hein ? Hein ? Dèrièr. Hein, le shien i shas tang la, a koté. Dèrièr, oui. Le dèrièr. Voilà. Ah. Atann, oui, oui. I sa pa la shas avèk shien, san shien, dé rotan. Koman ou rod sa, oh ? Ben, moin, mi sava rodé, moin, koné. Koman ou fé ? Ben, mi mèt mon for, moin, mon morso boi, é mi tinn la limièr, konm in tan marshé, kan apré moin, apré mi éklèr, ben, li kour pi, li pas in kou d'boi soté. Ah, ben, danzéré, ou ? Eh, kisa, eh. Koman ou fé pou pas avèk li toultan konmsa ? Ou koné, kan ou na pa le shoi, na in boi dan son min, oblizé marsh avèk, sinon sa... Ou na kouraz, ouais. Ah, mé koman i fé ? Oblizé, na pa le shoi. Eh ben, di donk. Atansion de pa ariv avèk in blé dan zié, oubien... Bien, ma tonbé, sa, ma tonbé. Eh, la di kan i èm, la, hein ? Ah oui, kan i èm, i èm. Kan i èm, i èm, hein ? Ah oui. Sa, le boug, sa, an plis. Ouais. Ah, voilà. Sa i kashèt pa dan le koin, machin, i atann pa marshé, apré, ben, kou d'boi, non, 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 sa, non, sa, non, sa, non, sa. Non, non. Ah, zot lé zanti, zot lé bon moun. Ah, oui, toujour été, nou. Voilà, voilà. Ouais. Donk la, vien dan le sud, ou va voir koman nou akèy o boi. Ah, sé soi apèl la osi, va dir, vien, ékout shé nou. Regard, on filme nou in kou, toi. Lé bon, lé bon. Voilà. É la, kosa ou mèt le tin dan tomat, ou la ? In ti pé le tin, ou mèt le tin dan tomat, alor. Pou le boukané. Le boukané. Waouh, moin, lé mèt le tin dan tomat. Moin la zamé vi sa, moin, mèt le tin dan tomat. Moin osi, mi kontinié aprann, ouais, ouais. Ou lé dan le sud osi, ou ? Ah, moin dan l'ouest, moin. Ah, ben, ou na ankor bonpé zafèr pou aprann. Ou na ankor bonpé zafèr pou aprann. Ah, mé déza, le roi dé boushon. Lé pa fini, lé pankor komansé, ankor in foi, sa. Ah, le roi dé boushon. In boushon marmit. Atann, té di in boushon. Atann, domoun lontan, koman té i koz ? Ben, le roi té i koz konmsa. Ah, trap boushon marmit. Ah, ben, boushon marmit. Ben, voilà. Ah. Rico, Rico. É le kalou pou le pilon. É trap kalou oubien pilon. Ouais. Mé konm la, sé le pilon, sé ki pil, é le kalou, sé sak lé lé dosou. Voilà. Ben, tout i shanj, ou koné koman. Voilà. Lontan té konmsa, lontan té konmsa. Tout i shanj, hein. Ouais. Ou pèrd pa tro langaz, bann gran moun, ben, ouais, ouais. In ti pé kan mèm. Lé bon, hein. Par kont, nou néna in afèr mi gingn pa fé, sé koz konm Daniel Waro. Mi gingn pa koz konm li. Koman li koz, li ? Mi koné pa, moin, li koz, konmsa, non ? Mèm kan li shant, mi konpran pa. Ah ben, alor, di an anglé. Non, mé pourtan, mi èm ali bien, hein. Oui, moin osi. Mé kan li shant, la, li fé mont frison si moin. Voilà. Mé mi konpran pa kosa li di. Oui, Great America. Oui. Voilà. Ouais, ouais, ouais. Bèf s'arèt. Voilà. S'arèt. La di aou konmsa, si in moun i èm ali la, hein. Oui. Alé la méri tir in fèy. Voilà. Donk, i vé dir, le moun lé malad. Oui, la konpri. Hein, ou la vi, donk, moun donk lé malad. Hein ? Voilà. Dan sa promièr shanson, li la fé, li la di sa. La di, si ou i èm ali, alé tir in fèy. Voilà, alé tir in fèy. Alé tir in fèy. Konpran, kan in pé moun koz pou dir, tir in fèy pou toué, non. An tou ka. Lontan, lavé fèy, la méri. Fèy roz. Té roz, sa, non ? Fèy blé é fèy roz. Blé, fèy roz. Inn pou la méri, inn pou le la farmasien. Non, inn pou farmasi, inn pou doktèr. Voilà. Ouais. É konm la, li di, non, la kat. Kat vital. Kat vital. Kat vital. É lontan, konm la, i rod lo bout. Avan, té rod pa lo bout. Mé lontan, sa, tir in fèy le matin. Tir in fèy, fini. Ouais, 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 ouais. In moun i anmèrd aou la, hein ? Ou té di, tir in fèy. Ouais, tir in fèy pou toué. Ouais. Arèt anmèrd amoin, donk, tir in fèy, donk. Hein, ou konpran ? Voilà, ou la konpri, la. Lontan, té koz konmsa. Oui, voilà. Ouais. Nou lavé nout ékspresion. Mi di aou. Ah, konm la, konm la, pi parèy. Konm la, i anmèrd aou, kosa sa di li ? Alé pas kat vital. Oui. Voilà. É sé moin k'i boul, é rod ton boul. Mé bon, le boukané, i ariv mèm, i ariv mèm, i ariv. Ou fé boi, lé pa tro for, hein. Bah oui, mé j'aime pas bien le feu en plus. Ouais, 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 mé la shalèr, la shalèr lé for, hein. Mé i vien, i vien, i vien. Ah oui, la, i pran son tan, mé pa grav. Sé pa grav, hein. Avèk le tan, tout i ariv, hein. Donk, rougay boukané, hein. Mi lès lé zoignon, mi lès in ti pé bien, in ti pé roz. Oui. Apré, mi mèt son lay. Lay. Gro lay. Ouais. Mi lak son tomat dedan, avèk in ti pé dolo. Mi tourn, apré mi kouv ali, mi lès. Mèt pa safran dedan la. Safran osi, mi mèt. Hein ? Ou mèt ? Si, ah oui, dan le boukané, mi mèt safran. É la, li domann aou. Non, mi mèt pa safran, nou. Hein ? Dan rougay boukané, mi mèt pa safran. Pa tout le moun parèy. Ah, li mèt, li mèt. Voilà. Toto, li mèt osi, li, hein. Ah bon ? Pa tout lé parèy. Toto, li lé laba, sa kamarad la, la koulèr, la valèr de rougay boukané. Ah. Voilà, voilà, voilà. In pé i mèt, in pé i mèt pa. Voilà, comme quoi, voilà, chaque personne est différente. Voilà, voilà, voilà. Dopi lontan, ma fé. Hein ? Ouais, pran kui manzé avèk nout bann momon, nout bann papa. Nou la gardé sa. Ouais, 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 exactement. Gard lo rasine, lo rasine rès toujour lo mèm. Lo rasine rès la mèm. Voilà. Ah. Lo kèr, anfin, sa va, hein ? Lo kèr ? Lo rasine rès la mèm. Ah bah oui. Ouais. Ouais, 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 ouais. É kan lo kèr i rès pi, koman sa va ? Lo kèr. Eh ben, toujours en parlant de Daniel Waro, oui, Daniel Waro la di konmsa ke dan in pié jak, oui, hein ? Oui. Mèm kan li lé fine mor, hein, ou gingn itiliz toujour, ou pran son tron, ou koup, ou fé in biyou avèk. Oui, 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 oui. Hein ? Oui. In biyou jak. Voilà, i fé in biyou. Ah, oui, ouais, voilà, ouais, i zèt pa rien dedan. Mé li, li èm sa, li èm pié jak. Oui, jak Maliko, jak Maliko, voilà. Nou fé pa li in ti omaz, li lé ankor la avèk nou, mé nou parl in ti pé. É pi, ouais, pi, li lé, voilà. In pé d'tan, mi oi pi ali, bin, mi sé pa, li sort pi tro, li sort pi tro, hein. Ouais, ouais, li lé toujour la. Bin, mi oi pi ali. Mé ou koné, a shak foi mi ékout son bann morso la. Ah, mi èm si, mi ador ali. Ok. Mon kèr i gonf. Ah, moin osi, mi ador ali. Ok, lé gayar. Voilà. Bon, la, nou la anvi koulé. Voilà. Mi konpran pa rien solman, hein. Oui. Apré, sa i mèm kan mi ékout in morso an anglé osi, mi konpran pa rien, voilà, mon la, mi koulé. Oui. Bin. Ouais, sa i fé parèy isi, kan ou antann lo mo, sa va parèy la. Ouais, sa i gid parèy isi. Ah, voilà, voilà. Par kont, ou koné pa fé, gran moro raya. Ouais, ou bèl. Mé bon, ou koné, avans isi la. Ouais, ouais. La, zoignon bien kui, hein. On va rajouter de l'ail. On rajoute de l'ail ? On met de l'ail dedans. Lé bon, mèt tout lay dedan. Nou la rajout poison dedan, alor. Apré, tourn in kou. Apré, la, sa i kui. Ou lès dékouvèr, ou, hein. I mèt pa kouvèrtir, hein. Anfin, eskiz amoin, i mèt pa boushon, hein. Non, néna i mèt. Ah, néna i pé mèt boushon, néna i pé mèt pa. Non, parske banna laba, i parl de boushon, zot, hein. Ba, ba. Ah, li fé lé dé, hein, li fé lé dé. Défoi, li di boushon, défoi, li di kouvèrtir, hein. Ah, défoi, li di kapsil. Kapsil. La, défoi, li di kapsil osi, hein. Bin. Ah, in ti pé lay dedan. Pa zinzanm, hein, lay solman, hein. Ah, mi sé pa si néna la mi zinzanm dedan ou pa. Ouais. Mé sa, si ou mèt, i mèt, hein. Ouais, fé pa, fé pa. Voilà. Bin, Julie, ou la arivé, oh, coucou, donk. Koman i lé ? Sa va, ouais. Ou ariv toujour konm dabitid. Bin, ékout, nou travay, donk lé normal. La osi, ou na ka adapt tout bann zorèr avèk moin, voyons. Bon, dakor, lé bon, bin, la proshèn foi, ma adapt avèk ou, hein. Voilà, é moin osi, je m'adapte. Oui, dis-moi. Dakor, ou prépar zoignon vèr. Regarde ça, hein, parske la, nou na kari poison la fine fé laba koté, lo masalé kok la fine fé. Super. Banna lo kari poulé ladan, kari kok. Kari kok ladan. Génial. É ansuit, apré, lo boukané, rougay boukané. Ah, rougay boukané ladan. Vien voir, vien voir, vien voir, vien voir. Sé kari kok. Mé kok la lavé in an. Sé pou sa ke li lès ali kui. Néna konbien ? In an. In an. Bin, bin. Bin, voilà. Et bonjour. Ah, tu vas bien ? Oui, ça va, ça va. Ouais. Ah, enchantée, Agnès. Voilà. Madame Itémal, hein, Madame Rico. Enchantée, Madame Itémal. Voilà, sé marié laba, Monsieur Rico, ke mi koné dopi plis de 15 ans, hein. Bin, enchantée. É pi, sé dé kouzine. Sé dé kouzine. É le mari de la kouzine. Marité. Deux sœurs. Ben, ça se voit la petite ressemblance, hein. Voilà. Ça se voit, hein. Voilà. Ça va, ça va, ça va, merci beaucoup. La, ou zoué kayanm ? Lé marmit lé lour. Bin, la trap, sé dé kou, li di, bin, ou la vi la kantité poison dan la, apré trap, li di, marmit lé lour. Ouais. Eh, zot la pa fine oubli mèt de ri o fé la, la poin oubli mèt de ri o fé, non ? La fini, la fine mèt de ri o fé, lé bon. La, ou rajout dedan le tomat avèk in ti pé le tin ke la mélanz avèk, hein. In ti pé dolo dedan. In ti pé dolo. Ouais, konmsa, tomat la tonm bien kui. Bien kui. Voilà. Hein. Apré, si ou vé mèt tout safran, fo mèt tout safran, non ? Mèt safran. Mèt tout safran, hein. Vous voyez, un petit instant. Oui, parske la, li lé in pé blèm. Ah oui, hein ? Koman mi koné blèm, koman ? Ah bin ouais, ah, ou préfèr mèt in ti pé safran, moin, li lé pa blèm. Hein ? Le safran, sé lé. Suzanne, safran, la ranzé, trapé. Ramèn safran pou moin vit. Ok. Ah ben, bien sûr, comme d'habitude, voyons. Ah, l'habitude. Qui dit kari dit toujours Julie à côté. Ben, oui, sa sé ou ki di. Ben, la, safran, safran, sa mèt safran dedan. Mais en vrai, là, ah ben, c'est un plaisir aussi de rencontrer ça. Lès pa ou distrèr aou, hein. Lès pa ou distrèr aou, hein. Oui, distrè pa ou, hein. Mèt tout safran dan le kari, hein. Voilà. In ti pé safran parske moin lé tro blèm. É, ah ben, Mado, i donn la koulèr, le safran. Donn sa koulèr, hein, voilà. Ouais, ouais, ouais. Mèm Saint-Joseph na malbar koméla. Pa vré ? Malbar, malbar fine ariv Saint-Joseph. Hein ? Mèt safran dedan. Hein ? Sa na partou, sa, di donk. Na partou. Ouais, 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 konm mové zèrb. Ouais, koté na plis. Mé li plézant. Bon, voilà. Lé bon, lé bon. Koté na plis malbar ankor. Ouais. É Grand Bois. Grand Bois, oui, ouais, ouais. La, la rajout ankor in ti pé safran dedan. La, ou tourn ali bien. Épi ou lès ali mijoté apré, hein. Ouais. Ou rajout in ti pé dolo pou li kui, oubien sinon li fine kui déza, ya. Bah, déza, lo boukané lé kui. Lé déza kui. Ouais, ouais, ouais. É la, sa trap son boushon, sa mèt dési li. Voilà, la, la mèt lo boushon. La vi, la mèt lo boushon. Hein ? Lo boushon. Isi, toultan, kan zot la fini fé kui, la fé ti larm tout suit, non, mé la, tout suit, nou mèt prop. Ah ouais, omoin tout lé prop. Ah, eh ben ouais. Zot la rézon. I vo myé osi, ben, sinon lé manzé pa prop, sé sa, tout. Ben oui, bien sûr, bien sûr. Ah oui. Toto, ou fé piman laba. Hein, Toto, li fé in ti sos piman. Mon Dieu Seigneur, ouais, sa fé son sos piman. Ou koné Toto ki fé in sos piman, la. Oh la la. Oh la la la. Bien, la, ou prépar zasièt. Bah. Ékout, sa fé anou la, in instan la. Sa fé in stèk dé zèf. In stèk dé zèf ? Bien, la, sa fé in stèk dé zèf. Bien, la, vien oir amoin in kou la. Avèk out zasièt, avèk out zasièt, gard son zasièt koman lé zoli. Sa fé, Bien, la, sé in vré malbar, hein. Son zasièt i rosanm pa dé malbar. Koné pa malbar ke sa mèt dovan la shapèl la. Hein. Non, mé tout domoun i koné. Au fait, la, sé parske pétèt mi néna in goulou, sé pou sa mi fé sa, ouais. In goulou ? In goulou. Té, bien, la, la, moulin. Bon, bien, la, n'est-ce pas, mani oir goulou ? Julie, n'est-ce pas, hein ? A di, néna in goulou, sé pou sa li prépar son zasièt konmsa. Li sa fé in stèk dé zèf. In stèk dé zèf. Mé lé formidab koman li prépar sa pou in stèk dé zèf. Alor, moin, na lontan mi antann parl du stèk d'zèf. Ben, mi émré savoir koman i fé. Ou la zamé u lo tan manzé ? J'ai jamais eu le temps de le manger. Non, ou la pa gingn lo tan manzé. Ah, non, bien la, lo stèk dé zèf, koman ou fé sa ? Sé lé zèf dir, oubien ou ékraz épi ou fé konm in omlèt é sé in stèk ? On va dire, prochaine continuation, l'émission, ou vien nou mont aou. Ben, lé bon. On va le faire ensemble, alors. Ok, alors. Parfait. Lé bon, lé bon. Ou la vi koman li la bien prop isi ? Hein ? Ouais, ouais, ouais. Ah oui. I savone, i rins. Surtout la propreté. Hein ? Ça, c'est important, la propreté dans la cuisine. Ouais. Eh ben, madame, elle assure, elle a tout compris. Lé bon, lé bon, lé bon. Eh ben, c'est formidable. Kayanm, kayanm. Ah, kayanm, kari poison, la. Regarde la sauce, là, mon frère. Ouais. Eh, mé pa vré, alor, Calix la di konmsa, marmit lé lour. Koman i di, Jean-Claude, la sauce fait mal. La sauce fait mal ? Sé pa moin. La sauce fait mal ? La sauce fait mal ? La sauce fait mal. Sé pa moin, sa. Ah, moin, mi fé mal, mé la sauce i fé mal. Alor, ou la di amoin konmsa, marmit lé lour ? Marmit lé lour. Hein. Ben. Ah bon ? Ben, hein ? Solman la, sé in bon marmit. Ah. Marmit lé kosto, hein ? Sé pa nout marmit, sa. Hein ? Sé pa nout marmit. Sa, Toto, sa. Ah, Toto amenn sa. Li amenn son marmit zordi, li. On dirait, ben. Ben, ouais, ouais, ouais. Parske moin, pou nou di, la voir marmit la isi, moin. Non, mé apré, lo fé, fo nou nétoiyé, koi, parske li noirsi. Ah oui, la, lo fé i noirsi tro, ya. Ben, mé bon, alor, ok, ok, ok. Pas trop chaud, ça va ? Non, ça va, ça va, ça va, ça va. La santé, ça va ? Marmay, ça va ? Santé, vieux. Mari, tout, monsieur, madame, enfin, monsieur, madame, famille, tout ça va ? Ou la vi marmit la ? Eh, ou la vi marmit la ? Hein ? Pa moin marmit la. Ouais. Non, tro zoli pou èt mon marmit la. Ben, pa posib. Ah, la, i tourn, la, i tourn. Gard koman li mélanz bien, la, li kol pa o fon, hein. Lo but, sé ke li kol pa o fon, hein. Lé bon, non ? Eh, bon, néna sa kui, hein. Oh, la pa filmé, mince, alor. Té, ou la raté nout diskision, lété tèlman intérésan. Ou tann parl d'in diskision. Nous parlons d'Europe, nous parlons de la terre, la table, hein. Comment désinfecter une table bien comme il faut. Désinfecter, on dit merci Bernard, parce que, comme d'habitude, c'est Bernard toujours qui désinfecte la table. Avec un petit peu de vinaigre aussi, c'est bon sur la table pour les moustiques. Voilà. Mé la, lo poulé, avan li rédui, la, i fo ali in ti bout de tan ankor, li, la, hein. Et là, c'est un massalé poulet, hein. Non, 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 c'est un cari poulet. Un cari poulet. Lé masalé ? Magnifique. Non, mais Toto la fé masalé. Hein ? On dirait un massalé. Ah oui, pa masalé, parske lé bien, mais la couleur, tout. Voilà. Et puis, comme on a vu les feuilles vertes dedans, forcément, on connaît, hein. Non, mé li mèt kaloupilé dan son kari. Mé moin, ah, dan lo sid, i mèt kaloupilé, i mèt kat zépis. Sé pou sa mi èm demoun du sud. Ah, la, mon koté malbar i lèv, la, voilà. Ben, ouais, ouais, ouais. Mé sa va, dan lo sud, mi lé pa dépéizé, moin. Mi koné, mi koné, mi koné. Donk la, fo ke zot i akèy amoin dan lo sud, hein. Prochainement dans le sud. É bon. Voilà. Dakor, lé bon, lé bon. Avec la super famille Itema et tout à l'heure, Itema. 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 Oui. Jean-Claude la di, on va mettre, comment ? Atema. Itema. Itema, moin, hein. Itema, hein. Voilà. Voilà. Et je salue, voilà. Et je salue toute la famille Itema. É talèr nou fé in ti big up avèk Madame Itema isi prézan. Lé bon, dakor. In ti big up spésial pou èl. Bon, alé, nou sava in ti kou, nou rovien talèr. Alon, alon. Donk, dé zèf, épi apré, tout bann produi la. Pour le steak d'œuf, Bernard, quelles sont la base, quels sont les ingrédients basiques pour un steak d'œuf ? Qu'est-ce qu'il nous faut ? Ben, tomat, piman, oui, ay, de sèl, des oignons verts. Des oignons verts. Ouais. Et puis des œufs. Et puis des œufs. Et des œufs, bien évidemment. Bien évidemment. Si ou la pran zèf, i gingn pa. Ah, pourtan, ou gaspiy mon zèf pou fé mayonèz, la. Hein. Mi di, arèt, hein. Sé bon, dakor. Hein. Non, mi kas pi zèf, moin, mintnan. Zèf pou li fé mayonèz. Apré, ou manz pa. Ouais, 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 ouais. Ah, arèt kas lé zèf, hein. Mi kas pi rien, moin. Bon, alé. Alé, nou artrouv talèr. Son piman. In instan, son piman lé bon. La, i aroz ali la. La, kan li la fini konmsa, zis i ariv o dernié moman, konmsa la, hein. Apré, di ou la pa fé la kuizine, hein. Koi ? Blanshi bèk sèk. Ah bon ? Apré, ou di pèrsé bèk sèk. Pèrsé bèk sèk ? Alor, fo anlèv tout. Lé bon. É la, tiens, isi lo fé la, lé bon, hein. Lé kui, hein. Lé bon. É mèt son boushon, parske zordi sé boushon marmit, konm lé boushon Lyon, mé rienk marmit. Kouvèrk marmit, boushon. Boushon. Ou sort dan lo sid, ou. Ouais. Eh, ou néna kaz laba Gran Boi, lé vré. Ouais, ouais, ben, koté lopital. Ben, sé pou sa, ouais. Ou di boushon, ti boushon. Laba, tout lo moun i di boushon. Apré, ou néna kaz Gran Boi, vréman ? Ah, ouais, ben, i di ramas par tèr, ben. Boushon. Ouais. Ou di boushon. Mon kaz, néna plis de 50 pié bann sitron, zagrim, é konbava, tout sa la. Oui, oui, sa lé bon. É donn pa ladrès parske demoun va volé. Ou trap. Voilà. Ah bon, voilà. Alé, Bernard, sa fé son zèf. Anfin, oui, sa fé son stèk. Un steak d'œuf. D'œuf, voilà. Bon, on y va ? Stèk zèf. Stèk zèf. Oui. Steak d'œuf. Stèk zèf. Mé néna zèf la. Moin, mi di zèf, moin. Steak des œufs. Un petit peu de coca citronné. Avec du citron dedans. Oui, tu veux un petit peu ? Ah non, merci, ça va te rafraîchir. Non, non, ça va. Bon, Bernard, ou fé la, alor ? Hein ? Sa, sé in pla in pé paella, sa. Ah. Sé in pla paella. Sé in pla pou fé in ti paella. Donk, sa fé in stèk ladan. Ouais, apré, mèt dan in pla. Ouais. La, dan luil, ou mèt koi ? In pé de sèl tout de suit ? In pé de sèl. In pé de sèl dan luil, la. Ou alor, ou déformé, la. Ou sa fé kui ? Comment ? Crépiter. Crépiter, l'action de crépitation dans la marmite. Kan mèt gro sèl dedan. Mi voi, mi voi. Eh, lo marmit lé in pé kabosé, hein ? Mé kosa, hein ? Mé parèy son patron, parèy son propriétèr. Mé sa pa di sa. Ou mèm i di a l'image de son propriétaire, ou lé méshan avèk ou mèm. Mé si lo marmit kabosé, ke sa vé mi di, moin. Oh là là. Alé, mi di lo marmit lé kabosé, mi di i rosanm son propriétèr. Mé néna linprésion sé o fur é a mezir ke la shalèr i ogmant ke li va fèr. Ah, moin, mé tout la fil de fé la, de form sa. Oui, moin osi. Bernard i di amoin sa lé né konmsa, sa. Ah, li lé né konmsa. Ah ben, on peut pas juger. Eh, ou koné, hein. On peut pas juger. Ouais, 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 ouais. Rasine amèr, i suiv la rasine, sa, margoz amèr. Ouais, on peut pas critiquer. Kritik pa. Non, on peut pas critiquer. Ou koné margoz amèr, ou ? Oui, i suiv la rasine. Rasine, ou kroi ? Bah oui, Calix, sa ou ri, ou. Eh, mi vé vèy Bernard fé rougay dé zèf. Koman ? Un steak d'œuf. Eh, Bernard, sa di Bernard la, i fo. Ah. Bernard, bon, ou déplas la marmit laba, omoin konmsa, ou na la plas pou préparé out steak d'œuf. Ouais. Hein, di steak d'œuf, oubien steak d'œuf ? Steak d'œuf. Steak d'œuf. Si tu es dans le sud, tu dis steak d'œuf. Voilà. Si tu es dans l'est, tu dis steak zèf. Steak zèf. Steak zèf. Ah, nou, bon, voilà. Saint-André, on dit les zèfs. Les zèfs. Voilà, voilà, les zèfs. Steak d'œuf. Voilà. Bon. Crâne d'œuf, tête d'œuf. C'est bizarre. On dirait les deux, la fé sa tous ensemble. La fé sa an famiy. Ah, bah oui. An ami. Hein. Toto, bon, in instan. In ti instan, li lé bon. Ah, ouais. Ah, dan 2, 3 minit, li lé bon. La, lé kui déza, hein. Ah ouais, lé kui déza. Lé kui déza. Lé kui déza. Sa va. Sa va. Alors ? É la, Bernard i kas lé zèf konmsa, délikatman. Hein ? Ah oui, mi pans osi de sud. Mi pans a Aurélie avèk Nick. Bien sûr. Aurélie Amouni, oui, mi fé in gro bizou. Banna lé pa vréman dan le sud, sud, sud. Mé Aurélie na son aksan du sud. Laba sé sud sovaz, hein. Ah oui, Aurélie, oui, dakor, ok. Voilà. Donk la, dizon, fé dé zèf o pla, koi. Hein ? Ah, on va dire ça comme ça. Hein, dé zèf o pla. Voilà. Ou na ankor asé la plas la, Bernard ? Instan. Hein, in instan, in instan. In instan. Ah ! Non, stèk bèf. Non, stèk, ouais, stèk bèf. Non, stèk pork. Non, stèk zèf. Mé la, sé kèl i pèt la ? Lo zèf oubien lo zèf i pèt la ? Moin, mi pèrd mon langaz kan mi voi dé zèf koman i pèt konmsa. Koman i fo réponn azot, mé sa sifi la. Agard, gars, boukané isi, koman sa va mèm, li la. Dousman, dousman, trankilman, trankilman, in ti pé zoignon vèr la dsi apré la. La, mon, la, sa lé bon, hein. É ankor, té pou parl amoin, li té pou parl amoin de boukané avèk kosa ankor té i yèm dedan, ma di, mé fatigé manz sa la. Ah, mèm brinzèl, non. Non, pa brinzèl. In gro piman. Non, sak i bat la. Ti zak. Ti zak. Té pou parl amoin ti zak boukané. Alor, dopi in semèn, nou manz boukané, li té mèt, alor, sa pou koman boukané, manz ti zak. Ti zak boukané, sé bon, hein. Lé bon. Voilà, la, boukané. Lé bon, momon, moin tousèl. Lé bon. É la, out zèf la, la, i kol in pé, non ? Pa bien tout de Pétèt ke i fo rod in... Zir pa li, zir pa li, zir pa li, zir pa li. Pa tro de luil, koi. Non, sé pa tro de luil, sé lo marmit mèm, li kol. Hein, lé pa Tefal. Sé pa Tefal, bin sé pou sa. Bin, sé pa... Hein ? Mèt in ti pé de sèl dedan. Mèt in ti pé de sèl desou, tout, i fé sa bien, li. Ouais. Mé lo zèf i kol desou la marmit. Ouais, ouais, tiens. Bin voilà. Ah, i na in instan, dékol ali. Dékol ali, mèt in ti pé dolo dedan, dékol ali, hein. Non, i mèt in ti pé dolo dedan, i dékol. Voilà, tout doucement. Hein ? Ouais, dolo dan luil par desou, i dékol lo zèf par desou. Ah, bin, bien sûr. Bin, bien sûr. Ouais, ouais. Ou la vi, Bernard la astuce, hein. Ti pé dolo dedan, apré i dékol ali. Donk, li la mi dolo dedan la pou pouvoir mié dékolé lo... Voilà. Plus aisément, d'accord. Ben, écoute, pourquoi pas. Donc, c'est une petite astuce, hein, pour tout le monde. L'eau dans la marmite. Sa la guèr, i fo ke, bin, bon, non ? On rajoute les oignons dedans. Ouais. Une fois que tout a été, les œufs étaient cuits, il rajoute les oignons. Ah ben oui, là, il prépare l'assaisonnement. Voilà. Voilà. Exactement. Hein. Voilà. Voilà. Piman, sa ? Ah, lay. Sa, sé lay avèk in ti pé zinzanm ? Ouais, piman. Lay piman. Lay piman, hein. Pa de zinzanm ? Non, na pa, non. Na pa de zinzanm dedan. Sa i ariv aou ? Les épices, ça. Ah bon ? É la, lo tomat avèk in ti pé safran, hein. Bon, les épices, hein. Ben, èl i toush loin, hein. Comment ? Toush loin. Non, mais moi, comparé à toi, je fais très attention avec les jeunes. Je ne joue pas avec ça. D'accord, lé bon. Voilà. Ok. Bon, on va mettre un petit peu de l'eau, un petit peu de truc comme ça, là, parce que tomat la, on dirait tomat sou sèr, sa. La di, lé tro for dan lé bra, tomat la, hein. Non, non, i rann pa dolo ditou. Sa, tomat Garance. Tomat Garance. Ah bon. Sé pou sa, Yannick di amoin. Ah, Yannick di, hein. Ouais. Tomat, sé pa du rien. Koman i fé la ? Ah ben, c'est un tomate d'après cyclone, hein. Ah, ouais, ouais. Comme un tête au lendemain de cyclone, hein. Un lendemain coup de vent. Un lendemain coup de vent. Eh, c'est un tomate lendemain coup de vent. Ah ouais, je connais bien ça. Voilà. On va mettre un petit peu de l'eau quand même dedans, hein. Voilà, juste histoire de décoller un petit peu. Voilà. É la, par égzanp, bin, moin, mi vé mèt masalé dedan. Ouais. Mi mèt son masalé dedan. Mi mèt dé zèf épi li manz, hein. Stèk masalé. Ah, stèk masalé o zèf. Ah non, mé mèt pa masalé, ouais. Mèt pa, la, fé a la tomat alor, hein. D'accord. C'est à ce moment-là qu'on rajoute les œufs dedans. Zèf lé pa tro gayar parske lo marmit lé pa tro gayar. Lo marmit lé pa gayar. Lo marmit, lé konmsa, i resanm son propriétèr. Hein ? Hein, lé konmsa, lo marmit i resanm son propriétèr. Ah, moi, je ne dirai rien là-dessus, c'est vous qui dites, pas moi. Voilà. Et là, on retourne un petit peu comme ça, juste dans sa sauce comme ça. Et là, c'est un repas. Hein ? Un repas bon marché parce qu'il coûte pas cher. Hein ? Mais ça dépanne. Ça dépanne. Ça dépanne. Ça dépanne, mais ça fait un bon repas pour un soir, même à midi, hein. C'est super. Ben, bien sûr, si t'as envie de manger léger, t'as envie de bien manger, ben, voilà, la recette. Peut-être pas un repas du dimanche, mais un repas de semaine. Un repas de semaine. Un petit peu d'oignon vert par-dessus après. Voilà. Voilà. É bin voilà. Lé zoli, hein. Ou la vi son stèk zèf, koman li lé. Magnifique. Mé sa, sé in kari zèf plito k'in stèk zèf, mé bon, non, mé aparaman, lé trè bon, hein, on peut dire. Ah, regarde la couleur. Non, mé ou ékout sa, sa di, ah ouais, sé bon. Hein ? Est-ce qu'il faut mettre un peu de safran ou pas dedans ? Ben, si, mèt safran. Tu as mis du safran dedans. La mèt safran dedan. Oui, oui, la mèt safran dedan. Voilà. Ben ouais. Hop, kosa la arivé ? Ou la pèrd out boushon ? La fini, la, ou tir ali la, hein. Ben la, lé bon, lé kui la. Ben voilà, hein, ou dékal ali in pé lo fé, alor. In ti pé lo fé, ouais. Dékal ali bien, alor, bon, konmsa, li sort du fé. Voilà. On va passer à la dégustation. On va passer à la dégustation. Dégustation. Ben, vas-y. Déguste, hein. On va déguster, on va goûter. Souf dési, hein, parske sinon, i bril la gèl, anfin, i bril la boush, sa. Mank de sèl, sa va. Très bon. Très bon ? Très bon. Très bon. Sans l'ail, sans bèl. Fo pa lès ali tro kui, pétèt, non ? Ah, la, fini, lé bon. Lé bon, fé, non, ankor lo fé dsou, non ? Ben, sa, atann. É sa la, alor. Ah là là. Bon, in ti repa, kan nou lé an karèm, parske lé zèf i donn in pé plis de protéine, koman pa la viann. Voilà. Ben, dakor ? Et on peut rajouter aussi du soja dedans, Bernard ? Ah oui, fé frit de soja. Fé frit de soja, ouais. Fé frit de soja, ouais, pour les végétariens. Pour les végétariens. Voilà, ok. Voilà. Voilà in ti pla. Merci bien, Bernard. Bon, nou artrouv. Mé bon, merci beaucoup. Allez. Prochainement, prochaine cuisine. Mé bon, dakor. Big up La Réunion, big up Madagascar, big up dans le monde entier, regard anou. Ou yèm kari poison ? Ouais, mi yèm surtout la tèt é la ke. Ah bon ? Dakor, ke lé zékstrémité ou alor ? Hein ? Sa. Eh ben oui, mi voi sa. Hein ? La, la tèt la mèm, sé sa k'ou yèm. Eh ben, dis donc. Hein ? É zis sa. Eh, gayar sa alor, hein ? Sa lé bon, hein ? Sa lé bon, hein ? Atann, ou koman manzé, ben, la avèk la min, sa. Lé bon, bon apéti alor. Merci, merci. Lé bon, ok. In ti morso poison, madam, ah, mi apèl aou madam Rico parske ou koné, hein, lontan, toultan, hein, mon momon la, hein, moin la zamé koni koman momon té apèl, hein, tout le moun té apèl ali madam Alexis. Ah bon ? Rienk kan papa lé mor, tout le moun apèl ali madam Charlette. Ah bon ? Voilà, in ti morso poison a koté, konmsa, hein ? Voilà, allez. Voilà. Voilà. Hop. Ah, Toto, jolie coupe de cheveux, hein ? Ah ben. Hein ? Merci, monsieur Alain. Hein, coiffeur Alain. Ouais. Hein ? Pa ti koifèr se matin, li. Ah, moin non. Non, alé, Toto, gard, gard. Hey, Jean-Claude, hein, sa fé bien, nou ? Hein ? Proshèn foi, ou va trouvé apré, trésé. Bon, sa très out shové, alor. Oui. Ou sa lès grandi konmsa, alor. Voilà. Ah, dakor, dakor. Lé bon, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi tout suit konmsa. Lé bon, mi voi, mi voi. Julie, ousa sa va ? Parske la pi zasièt. Parske zasièt la pèrd. Non, lé bon zasièt la. Lé bon, lé zasièt. Oui, sèt dosou lé méyèr. Ouais, lé bon, alé. Le rougail d'œuf. Moi, j'ai dit c'est moins d'épices que le rougail de saucisse, mais avec les œufs à l'intérieur. Ouais, mé ou la fé a lanvèr la, ou la mi, ah, i fo mèt lo ri avan, non ? Faut mettre quel... Le riz là-bas. Faut faire un peu comme un bol renversé, alors. Ouais, tu vas faire un petit bol renversé à la créole. C'est ça. Ouais, ouais, ouais. Dérenversé. Un quoi ? Un dérenversé. Un dérenversé. Voilà, voilà, voilà. Un renversé. Ouais. Faut mettre le riz d'abord, normalement. Bon, après, il y a pas de règle, hein. Chacun fait comme il veut. Hein, on a toujours dit que chacun embrasse sa femme à sa façon. Donc, si t'as envie d'embrasser sa femme en passant par le nez, en descendant, c'est pas grave. Ah ouais, il préfère mon le montant, montant. Lé bon. Ah ouais, ouais, ouais. Là aussi, c'est important. Ouais, ouais. Tu vois, matin blanc, matin noir. Matin blanc. Ah, nou, matin noir, matin blanc. Bon, bien, zot, sé zot, à tout à l'heure. J'ai chaud. Tu as chaud, tu as chaud, tu as chaud. Là, c'est bon, le visage, ouais, ouais, tout est bon, là, ouais, dans la lumière, là, ouais, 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 ouais. Non, on est pas dans le fait noir, on est bien maquillé. Attends, regarde un petit coup, là. Non, on est bien, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Touche plus rien, touche plus rien, touche plus rien. Madame la di, i èm bien mon peinture, sur mon figure, ben, mi anbras à toutes ces femmes-là. Voilà, gros bisous à toutes. Bon, c'est qui l'artiste ? C'est où, non ? Voilà, exactement. Parce que qui ça i fé la peinture sur figure, là ? Exactement, ah, ou même, non ? La famille à Pavot. Voilà, voilà. C'est nous, décoration, peinture et exactement, exactement. Quand est-ce qu'on expose ? Ah ben, ce serait peut-être pour bientôt, je ne sais pas. J'ai une très belle idée d'exposition, mais je me tâte encore un petit peu. J'attends de voir. Lé bon. Pa tro dan le solèy, parske sinon, faudra mèt de la crème, s'il te plaît. Ah, qu'importe qu'il y ait le soleil ou pas, nous, on a l'habitude de briller au soleil ou pas, donc voilà, ça ne change rien pour nous. D'accord, non, l'exposition au soleil, de la peinture de, c'est pas un Picasso, c'est pas un Monet, c'est mieux encore, c'est déjà pas vous. Voilà, voilà, t'as fait un plan là. Bon, allez, nou sava, trêve de plaisanterie. Trêve de plaisanterie. Nou retrouv la prochaine fois. Parlons histoire culinaire, voilà, on se retrouve la prochaine fois, ben, pour une belle émission de cuisine, comme d'habitude, hein, avec nos chers amis ici présents. Ah, tu as fait un bol renversé à l'omelette. Façon rougail saucisse, j'ai envie de dire ça. Bon, allez, aujourd'hui, lavé pa sa, lavé bonpé de pla. Aujourd'hui, entre le massalé de coq, entre le cari de coq, entre le rougail boucané, entre le cari poisson, entre les œufs de Bernard, enfin, c'était pas lui, hein, c'était les œufs dans le marmite. Les steaks. Le steak d'œuf. Voilà. Mi koné pa si vréman sé in steak d'œuf, mé Bernard, ou koné, hein ? C'est à la Bernard, on adore toutes ces découvertes, hein. C'est vraiment une découverte très intéressante aujourd'hui que nous allons déguster avec vous. Bon, allez, bon, ok, nou retrouv. À la prochaine. Allez, bon, allez. Gros bisous, bye bye. À bientôt. Chérie, je vais te servir. Mais ça va, ça va, ça va ? Hey, calme, même tout ça va. Julie, on avait un petit message à faire. Ah oui, mi té vé fé in gro bizou à monsieur et à madame Itema, qui sont ici présents. Madame Itema la parti kour laba. Ya, ya, ya. Ouais, ben, Jo. Jo, Josiane. Koman i apèl ali, Josiane ? Jo. Jo, Jo. Jo. Allez, vous l'avez vu, vous l'avez passé. Alors, comment l'a passé, mesdames ? Viens, viens, viens. Ah oui, bien passé. Alors, comment nous l'a bien passé ? Ah, bien passé. La journée a été super, super. Ah oui, mi atandé pa sèt journé-la. Ah bon ? C'est la première fois que mi vien Kanal Austral. Alors, mi di demoun, si zot i vé vnir, vien, vien oir Kanal Austral, si anlèr lé konmsa, super. Hézit pa. Hézit pa de vnir, hein. Mais bon, merci bien, merci. C'est la troisième fois que mi vien. Big up Kanal Austral. C'était super. Merci pour le Kanal Austral, merci Julie, merci Jean-Claude. Tout, pour tout le monde, les personnes là. Voilà. Moin lé bien kontan fé zot konésans. É tout le moun i voi azot dan télé, mé la, la, moin, zot télé.